Matsan ay si, kiwian ni na puait yu daulas ungkar dit. Matsan au na na yeuram zobab nau pisan ungkar, na itiuram ure mako zones. Ungkuadan idri at kaikpora, ire it inyiknek sauran na. Matsan misiu kay ure kenes, au nau ni miek e kawan ijat su makon an. Ikaan kay menau ni manwen nau ature makones. Mazan makon an dan ni na ire nau ijat. Ay si ikawan don. Ikay nyap tan ni yan nau at na pouran manawen oyaw. Naik na pouran manawen in ichpan kay menau. Naik na pouran manawen in ichpan tumingkyar kwa dan oyaw patak itkaw. Panait karkyaunan id ichpan oyaw. Isapnon kaan au na imisya ron ungkar. Panait karkyaunan id ichpan kay menau. Isapnon kaan makone puwa it undar it. Naik au nau ni puwa itekpan ungkar. Naik panait karkyaunan id ichpan patkaiten kyar. Isapnon kaan tumingkyar patak etni na naubanay di ura amasat bar auras. Kanya dubat ri ungkuada so ni iat padmat. Masa dok tau ni na manawen ure ungkewas au nau ni ikaichanes. Masan kay nau dulu na kawan ni ure mesiu ikewa tumingkyar dai au. Ure ay pianatiu ni na iechpan mesiu kewai tumingkyar dikiu. Au nau ni ikakewapan pa ijak karkyaunan masan ikakewapan ni pa batani dai naik ikwadan ni enau at kanum kiyau ni saap di nyaiti. Ireu ni kanya bat umanaunen ikwadan ijan kanum di unggar naik na pouramure ungkewas. Ungkuada zon ipei ay mekan undar dai. Ai na po ni kepam kaim na durna kuadan iat ipei unggar daian. Naik na pam ungkiyai zon. Jesus kian. Maskah dai an au nau ni na itekpan unggar pawa. Masan maskah dai ulu an itekpan ni unggar kusan. Azi kainya ituminyaf kiyani nyau bi ikip kian pairibian at kit. Na poran dai tiu ikiner. Maskah dai an au nau ni na itekpan unggar pawa. Masan maskah dai ulu an itekpan ni unggar kusan. Naik na poram dai tiu di. Isapnung kayan makon na pawait ure undar it ikiner. Au na imisadan impsyartakan. Na poran dai tiu di ure maskah dai an ikiner. Au na wajpan kanam dai au ikadaktian. Inkian. Jesus ay chap impsyazon pagar. Luit ikian iat. Ungkian kaikpa, maskah dai an au nau ni na itekpan unggar. Masan maskah dai ulu an itekpan ni unggar kusan. Misi, ulu dai tiu ipsyartakan. Misi kay ule ungkenes iat. Iradan ni naik di weu ni imerapan. Baurai nyau kunaikian pu. Kiwin ri ikasauran ni. Masan ulu an ikunaikian ni. Zun kadan piazon don. Kas urkuas unyikene ukareupan kamu kawan idina. Masan ukadan pian dain an au nana unyikene cepan pakareupauzon. Su ukunaikian na paan. Isapnon kaan kurayau naso saktan it. Na po kau na ure inau baya panias. Kai inyikene kasauran kit. Masan ungtekpan ni kusan dai enau. Naik ule don ikunaikian ni. Naik au nau ni kanom masatan ikunaiki tinyan. Aisi ule don au nau ni na kanom ni ipisanri unggar ay mekan dai at. Misiu kay ule ungkenes at. Ipsan an undar kanom karkyaunan dai at. Itan ni at. Umpityanan nawen id enau. Au na rubab ipsan ulu kanum karkyaunan dai at. Mpigyanan nawen it unaw it pisya tumingkial tani uat ipisyani uru kaimen naimen kir ikunay kitinyan. Ungkakewa perun uat di itnyap kinyay kewai ijan di ura aimyakan kit daua. Mazan kainyau ni na kamu kawan ay ri au nau ni na kakewapan puwa itnyap kinyay kewai ijan. Mazan paradan ni sariap kir yanau ay pan ungkewa undar daua. Uru dun tergau ni na ipisyan uru ay myakan daua ung u ijan. Mpigyanan nawen id unau. Au na kanom ni umpisyan ri undar unau at. Isapnon kaan undar marainyap ni unau. Imaranypan unau isapnon kaan unau maranypan iti unggal. Naik unau misyan id uru di kiu nguatin. Mis nguatin undar di kiu imi bar at. Ay ri makun ni na imi bar ik. Ukiwian na undar di it. Luna ituminyaf kiyani kian iat. Airi uru pupardan kaya batian. Au nap kaibian di tiap kinyay kuway. Airi watkap. Pechak mish ipei aimiakan. Turu pudakotin pipsyakaw ua iri aimiakan daat. Ikaan airi wamishit watin tumingkyar di ik. Jesus kian iat. Uru ri imisyan. Kain ikamu watin. Ay ri uru kamu nawr kawa uras. Uru dun. Pan itnyap yaw ni imakud anay nyan. Ikidupan ni ungay idap itke. Iwakan ni unggar mba urantim. Mazan au na mba urantinya manwun man unggar. Isap nun kaan undar kalkyana na un ayron ungtem. Ungkuadan unau at ay miakan kay kyap kijaura. Inyekne kunay ki kinyani. Isamting pan idong eja. Diura amrat bara. Ibaya pan ni kesaura. Mazan ima usak dap inyekne. Unggar ngasut ni na diura amrat bara kas ur kijau ay miakan.